นี่ก็จะเป็นของที่เราเตรียมไว้ทำส้มตำกันนะคะ It's all done everyone โคราบิพกนี่นะ yeah pok but not papaya yeah yes this is my oneสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บ้านอังกฤษปายนิสานะคะวันนี้เรามาทำไก่ทอดส้มตำหัวโคราบี้แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวกันค่ะวันหยุดนะคะทำกับข้าวให้สามีแล้วก็ลูกๆทานค่ะ Hello everyone welcome to my channel แม่บ้านอังกฤษปายนิสาToday I'm cooking deep fried chicken, crispy deep fried chicken, and kohlrabi pok Thai style and Isan style. One is spicy, one is not spicy. I'm gonna cook from Thai style for my husband first time. He never tried it before, and let's see if he gonna like it or not.นี่ก็จะเป็นของที่เราเตรียมไว้ทำส้มตำกันนะคะวันนี้เราจะทำเมนูส้มตำ2แบบนะคะทุกคนแบบหนึ่งก็จะเป็นส้มตำแบบส้มตำอีสานนะคะส้มตำลาวค่ะใส่พริกใส่ถั่วเหมือนที่เรากินทั่วไปนะคะส้มตำลาวนะคะส่วนอีกอันหนึ่งที่เราเตรียมไว้ก็คือจะทำส้มตำไทยนะคะนี่นะคะเราจะทำให้สามีทานครั้งแรกค่ะสามีไม่เคยลองนะคะเพราะว่าเขาจะกลัวความเผ็ดค่ะแต่เราก็ไม่เคยลองทำส้มตำไทยให้เขากินนะคะครั้งแรกนะคะนี่ก็คือส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะคะก็ธรรมดาทั่วไปค่ะThis is my ingredient for what I'm gonna cook today. Today I'm gonna cook two different style of pok.This one is what I preparing to cook for my husband. This is what you see. It's not papaya. It's kohlrabi. You can buy it from Indian shop or Pakistan shop. Sometimes you can find it in the supermarket.Local supermarket. I'm not very sure, but I never see it at Tesco or Sainsbury's. This one I grow is myself in my garden. All the ingredients I need for Thai style pok. This is kohlrabi slice. You can use as much as you like.And tomato, any tomato you like. Today I use baby plum tomato and one garlic and green bean. And I use green limes because they are lovely smell. And roasted peanuts.Roasted peanuts you can buy it at a supermarket or local shop. And palm sugar and fish sauce. Today I use this fish sauce, Thai fish sauce, tipparot.
you can use different brand. And this is my Isan style spicy pork. I use baby plum tomato, 2 slices of green lamb, 2 slices green lamb, and slices of kohlrabi, and green beans, and dry chili, and green chili, and dry chili, and garlic. I use 3. Sorry, my English is not very good. And the ingredient: Ajinomoto, MSG, and pickle fish sauce, any brand you like, and fish sauce. I will put some palm sugar today. And that's it. Let's cook. First, I'm gonna put garlic. My stem a little bit. You can see. And then I'm gonna put some green beans. Palm sugar, not too much. Fish sauce. Fish sauce on is easy to melt palm sugar. Okay, and now oops. Tomato. Green lamb. I not added Ajinomoto MSG on for my husband for Thai style. I think we need some more. Smell nice. หอมมากเลยค่ะทุกคนขาดอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเนี่ยน่าจะขาดกุ้งแห้งนะคะตำไทยค่ะ
ตำไทยไม่ใส่พริกก็จะรสชาติแปลกๆนะคะเหมือนส้มตำของเด็กค่ะนี่นะคะทุกคนเสร็จแล้วค่ะตำไทยไม่ใส่พริกนะคะเสร็จแล้วค่ะตำไทยให้สามีนะคะตำไทยหัวผักกาดโคราบี้นะคะไม่ใส่พริกสักเม็ดเลยค่ะทุกคน It's all done everyone โคราบี้พอกno chili for my husband so now we're gonna do อีสานสไตล์นะคะอีสานพอก spicy one ค่ะ let's cook I use the same thing นะคะsame stuff. First I'm gonna do dry chili and green chili. I love spicy. Don't forget garlic. Garlic. Okay. Garlic gravy. Tomatoes. Oh, forget. Sugar. One serving spoon of fish sauce and one serving spoon of pickled fish sauce. And Ajinomoto MSG, half of teaspoon. 2 slices of green lamb. Sorry everyone, it's my washing machine. Today I'm very busy doing my housework at the same time I'm cooking. And now I'm gonna put kohlrabi slice. I need some more pickled fish.ส้มตำปลาร้าค่ะส้มตำหัวผักกาดนะคะเผ็ดๆเลยค่ะจิ้มกับข้าวเหนียวไก่ทอดอร่อยมาก So done everyone my spicy kohlrabi hot dog it's very yummy อ
love it. I love spicy. Yeah, pork, but not papaya. Yeah. Yes, this is my one. Rice. Yeah, sticky rice. Very nice. Oh, hey, you still not. Try the pork first. Use spoon. You can use spoon. เดี๋ยวจะให้สามีลองนะคะ That's the kohlrabi. It's not papaya. Slightly more than should do. No chili. What is taste? How is taste? What you think? That's very nice. Tell the truth, yeah? No. Do you think? It's lovely. Tell the truth. No, it's horrible. Very nice, honey bunny. Next time, would you like to try one chili on? No. No. นี่นะคะ Got a really nice nutty smell to it. I've been on that hill. I'll put some nut on it, yes. That's good. Roasted nut. ไก่ทอดค่ะทุกคน Even how is the chicken? Good? Yeah. Yeah, it's rice. Sticky rice. มาทานด้วยกันนะคะทุกคน มื้อเที่ยงของเราค่ะทานแบบง่ายๆนะคะ ไก่ทอดค่ะ ไก่ทอดก็จะมีทั้งส่วนปีกไก่นะคะ แล้วก็น่องไก่บนนะคะน่องไก่ส่วนสะโพกไก่ค่ะ ทอดแล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะส้มตำอีสานกับส้มตำไทยของสามีแบบไม่ใส่พริกสักเม็ดเลยนะคะรสชาติจะออกเปรี้ยวหวานไม่เค็มค่ะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ส่วนของเราก็จะเผ็ดจัดจ้านมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันหยุดนะคะวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็ติดตามค่ะดูสามีกินThank you everyone for watching my channel. So my husband like it. Thai style pork no chili. Thai style pork today I did not use papaya. I use kohlrabi. Thank you for watching my channel and bye bye. See you again next time. I didn't say bye bye. Bye. Still enjoy eating. Last one left, but if this was dinner time. Next time you want me to break nut. No. This time the nut is I just go. The nut don't mess, don't break. ใส่ถั่วแบบเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะทุกคนไม่ได้ตำนะคะนี่คือสภาพหลังจากอันนี้นะคะทุกคนคือแบบหมดทุกอย่างเลยยกเว้นไก่นะคะไก่เหลือ3ชิ้นกลัวว่าจะไม่พอทานนะคะเพราะว่าทาน4คนกลัวว่าจะไม่พอทานแต่ว่าทุกคนทานข้าวเยอะนะคะดูค่ะเดี๋ยวให้ดูข้าวเหนียวข้าวเหนียวหมดไปครึ่งกระติบเลยค่ะดูเยอะมากเลยอร่อยมากเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ before and after how it look everyone all my spicy pork is gone I love it. It's really tasty. And this is the Thai style pork. The thing he not eat is just only this lamb. I never cook you Thai style, I never cook you this before. No, this is nice. I'm enjoying this. I'm only cook you. No, I only cook spicy. This is first time I'm cooking Thai style pork for my husband.